Ытык Күөлгэ тиийэбит, ол курдук Ытык Күөлгэ Сулусчаан диэн оҕону сайыннарар киин үйэ аҥардаах үбүлүөйүн бэлиэтээн көрүстэ, уһуйаан таһаарылаахтык үлэлии олорор проектара уонна саҥа сүүрээннэрэ ханныктарый, хайдах үлэлии, хамныы айа тута сылдьаллары билигин кэлэр сюжекка көрүөххэ. 1972 сыллаахха ахсынньы 29 күнүгэр Алексеевскай райисполком дьаһалынан Үс бөлөхтөөх, бүөһүн оҕолоох оҕо саада аһыллыбыт. Манна була бастакы эбилииссийэнэн Петрова Розалия Ивановна 14 үлэһиттээх детсад үлэтин саҕалаабыт. Бүөһүн икки выпуск бүтэрбит. Бу бүөһүн сыл тухары уонна 1226 оҕо. Бу курдук Сулусчаан оҕону сайыннарар киин кырачааннары билиигэ-көрүүгэ уһуйан үтүө киһи буола үүннэрэн, үгүс көлүөнэ оҕону иитэн таһаарбыта үйэҥ ара кэм буолла. Күн бүгүн алта бөлөҕүнэн 105 оҕо сылдьар, 19 уһуйааччы үлэлиир. Уһуйаан биир дьоһун ситиһиитэ Екатерина Петровна Чахардуна уонна Мария Николаевна Бысыина салалталарынан 2013 сыллаахха тэриллибит Олоҥхо педагогикатынан үлэлиир Арылы Кустук биир ситим холбоһук буолар. Бу программаҕа 36 үөрэх тэрилтэтэ уонна Арылы Кустук ситим холбоһугун уһуйааннара бааллар. Бу кэнники кэмҥэ оҕо сахалыы саҥарар саҥата тутахсыйда дии саныыбыт. Тоҕо диэтэр оҕолуун, уруулуун бу төрөппүттүүн, иитээччилиин нууччалыы саҥаран киирэн бардыбыт. Уонна бу сөпкө сахалыы сөпкө саҥарар сыалтан олоҥхо педагогикатын бу олоҥхо баар тылын, өһүн туһанаммыт оҕо билиитин-көрүүтүн сайыннарыыга үлэлэһэ сылдьабыт. Уонна 2015 сылтан Малая академия наук иһинэн Одаренный ребенок уонна шахматы детям диэн бырайыактарга үлэлиибит. Ону таһынан 2021 сылга Эркээйи эргиирэ программаҕа пилотнай детсад статуһун ылбыппыт. Оҕону патриотическай тыыҥҥа иитэр соруктаах түмэл, тэтимнээх олоҕу кытта тэҥҥэ сайдарга интерактивнай хос, тулалыыр айылҕаҕа харыстабыллаах сыһыан олохтуур күөх дуол бу уһуйаан саҥа сүүрээннэрэ. Үйэ аҥардаах кэрдиис кэм дьоһун бэлэхтэрэ. Бары бу хос иһинэн аастахтарына, сайдан аастахтарына оттон олоххо наһаа бэлэмнээх, бэриниилээх дьон буолан улаатыахтара диэн эрэнэбит. Наһаа үчүгэй сыл кэллэ, биһиэхэ олох саамай биһиги статуспутун, наһаа билиибитин-көрүүбүтүн, бу инники үлэбитигэр былааннанарбытыгар да наһаа үчүгэй сыл бу педагог наставник ыла кэлбитин наһаа биһириибин. Уонна үһүн сөптөөхтүк үлэлээн кэлэн төһөпкө хардылаан эрэрэбит диэн үөрэбин. Хардылаан испит эбиппит диэн, онон бу педагог наставник ылыгар эмиэ тэҥҥэ үлэлэһэргэ кэккэ былааннар бааллар. Бу курдук улуус киинин биир бастыҥ үлэлээх, өрүү саҥалыы көрүүлээх уһуйаана Сулусчаан, үйэ аҥардаах үбүлүөйүн үрдүк таһымҥа бэлиэтээн, өссө үрдүк кирбиилэри дабайарга, саҥаттан саҥа бырайыактары олоххо киллэрэргэ былаана үгүс. Вера Матвеева, Степан Тастыров, Саҥа күн, Таатта. Ытык Күөллээҕи Сулусчаан, уһуйаан күннээҕи үлэтин ити курдук биһиги билистибит, улуустааҕы биир идэлээхтэрбитигэр устан ыыппыт материалларыгар махтанабыт. Бу үйэҥ ардаах үбүлүөйдэринэн уонна оҕону сахалыы тыыҥҥа, сахалыы эйгэҕэ араас албастары, ньымалары туттан үөрэтэ, такайа сылдьалларыгар уонна үгүс көрөөччүлэрбит холобур оҥостон үөрэммиттэрэ, ылыммыттара буолуо диэн эрэллээхпит.